Оттон үлэ күнүгэр Таатта улууһун Харбалаах бөһүөлэгин олохтоохторо күргүөм субуотунньукка таҕыстылар. Хас да сылтан бэттэх салалта нэһилиэнньэни түмэн, үлэни өрө тутар субуотунньуктары тэрийэн, дьон манна күө-дьаа буолар, урукку сыллары эргитэр, бөһүөлэги тупсарыыга бэйэтин кылаатын киллэрэр. Үлэ күнүн уруйдаан Харбалаах киинигэр күргүөм үлэ өрөн эргийэн киһи эрэ сүргэтэ көтөҕүллүөх тулабыт оргуйан олорор. Урукку субуотунньуктары сөргүтэн, ол кэминээҕи сомоҕо тыыны көбүтэн, дьон харытын ньыппарынан, биир көдьүүс үлэҕэ үөрүүнэн тахсар. Нэһилиэк олохтоох көҕүлээһиннэри өйүүр программаҕа ситиһиилээхтик кыттан, эргэ мас тротуары көтүрэн, сирин-уотун ыраастыыр түһүмэҕи сүрүннээтилэр. Тимир буолар, освещениелаах буолар. Ол онно бэлэмнээммит бу эргэ тротуарбытын көтүрэ сылдьабыт. Үс слой тротуар баар. Наһаа сир, кута, бадараан ол иһин үөһэттэн үөһэ Ёшка оҥорон уура турбуттара. Бу Кэскил маҕаһыыҥҥа продукталарга хаама основной суолбут. Олорор түөлбэлэрэ сайдарын туһугар сүрэхтиин ыалдьар эдэриттэн эмэнигэр тиийэ эр киһиттэн дьахтарыттан тутулуга суох бука бары саамай сылдьар суолларын тупсарыыга үлүмнэһэ түһүннүлэр. Эрбэммит бэрэбинэлэри хаптаһыннары утары таһан биир сиргэ чөмөхтөөн, көрүөх бэтэрээ өртүгэр бадарааҥҥа тимирбит мас муоста онно эрэ оҥойон хаалар. Сэттэ уоннарын лаппа ааспыт доҕордуулартан аҕалара быйыл 85-ин туолбут Баһылай Тэрээкэп эдэр сааһыттан маннык субуотунньуктарга сүрүн күүс буолар. Тэрээһиннээх үөрүү-көтүү туох да ураах гына сылдьар этибит. Иши бары эдэр ыччат былыр өтө күрэхтиигэ саһан оҕустараллар этэ субуотунньукка оскуола оҕото онно балаана биир дружба мин алтан кубар бен турабын. Бастааммын миэбэл ылбытым, миэбэл пуондата. Оннук буолар этэ. Хубуньука да куодахына сугун эрэ тэҕэс кудук буолар. Оннук этэ. Онно олох хасыгаттан тэрээһини шөй буолар этэ ыһыы-хаһыы, ураа хаһытаһан боһо, кыһыл былакаат, былааҕы туппутунан, аны эбиэккэ эмиэ ити бу билин эмиэ ити миин иһэр олорут. Ол курдук эмиэ миин той май аны күрэхтэһиилээх. Аҕам саастаахтар бэйэлэринэн холобур буолар ньиргиччи барбыт субуотунньук кыттыылаахтарын дьаһалта үлэһиттэрэ минньигэс аһынан хото күндүлээтилэр. Ас сытараахтан тунуйан күүстээх үлэни өссө күөртээтэ. Олгуй муҥунан буспут хоргуннаах миин үлэһит дьоҥҥо күүс-сэниэ киллэрдэ. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта.